Tomi a Sŵn y Nos, gan Sally Chambers. Mae'r haul yn machlud, mae hi ar fin nosi, mae Tomi'n hoffi'r nos. Mae pawb yn paratoi i fynd i'r gwely. Rhaid cau'r ffenestri, clep, clep. Rhaid cau'r llenni, swish, swish. Rhaid cloi'r drysau, clec, clec. Rhaid glanhau'r dannedd yn lan, brwsio, brwsio. Rhaid diffodd y golau, clic, clic. Nos da, mam. Nos da, dad. Nos da, Tomi. Mae'r tŷ yn dawel iawn. Mae pawb yn cysgu. Ond mae'r ardd yn llawn sŵn. Mae'r holl creaduriaid y nos yn deffro. Mae'r gwyfanod yn hymian o gwmpas y golau. Rrr, rrr, rrr. Mae Tomi'n mwynhau gwylio'r gwyfanod. Mae llygod wedi dod allan hefyd. Mae Tomi'n gallu eu clywed. Maen nhw'n crafu o dan y shed. Crafu, crafu, crafu. Ac mae'r gydi hw yn hwtian o dan y lleuad. Twit ww, twit ww. Mae'r cloc yn taro i ddweud yr amser. Mae'n hwyr iawn. Mae Tomi'n clywed twrw'r traffig yn y dref. Dydy hi byth yn dawel yno. Yn sydyn, mae Tomi'n clywed sŵn ryfedd. Beth yw'r sŵn na tybed? Mae Tomi'n aros yn llonydd. Yna, mae'r sŵn yn uwch. Crash, bang, clic. Mae Tomi'n dringo'r goeden yn gyflym. Baw, waw, waw. Dim ond y ci drws nesaf sydd yno. Mae llais yn galw, Carlo! Yna, mae pob man yn dawel unwaith eto. Mae hi ar fin gwawrio. Mae'r ardd yn dawel, mae'r lleuad yn edrych yn gysglyd. Mae'r haul yn codi ac mae adar yn canu i groesawu'r diwrnod newydd. Mae'r sŵn lleisiau i'w clywed, y dynion lludw sydd yno. Mae'r biniau'n cloncian ac mae'r lori'n crensian ei llwyth. Mae sŵn y nos wedi diflannu ac mae'n fore erbyn hyn. Yna mae Tomi'n clywed sŵn. Mae'n hoffi'n fawr. Tomi! Prr, prr, prr. Y diwedd.